Bog ekipa, danas je 21.6. Ja započimam vlog. Vlog će se zvati kako sam upoznala Let 3, mini story time, i također će biti vlog sa koncerta. I pa sada počnemo. Danas je 21.6. Prvi dan je ljeta. Ja sad idem oprat kosu jer mi zbog vrućine izgleda katastrofalno. U spavačici sam koliko je vruće, ne mogu utisati, dišem na škrge. Navečer zovu kišu. Iskreno molim Boga da ne bude, ali vidjet ćemo šta će se desiti na kraju od dana. Tako da ja to sad idem obaviti pa ću vas updateati prije nego što krenemo na koncert i poslije kad dođemo sa koncerta. Mama kupila traktora, mama kupila traktora, Si me voljela u ono vrijeme, a ja sam želio samo jedno. Sad kada nismo mi mladi, dođi da starimo zajedno. Riječke, najljepše čutečke, vole svoje dečke. Smršiću s vrha katedrale, svetan kao majmun besnijane, s vrha katedrale bacat ću banane. Bog ekipa, 2:30 na večeri. Ja vam se nisam javljala niti prije koncerta, niti između, zato što sam bila puna doživljaja, dojmova, prelijepih dojmova. Prva vijest, upoznala sam Let 3. Druga vijest, slikala sam se s Prljom i Mrlom iz Leta 3 i ostalim dečkima. samo dragi Bog je znao kakvu mi je sreću dao, kao nikad nikom pre. Moj si pravi dragulj bila, srcu draga, duši mila. I treća vijest, rastirali smo kišu sa oblacima, bilo je fenomenalno, najluđi koncert na kojem sam bila i ludilo. Sad pređimo na dio story time, pa ću onda ostaviti nekoliko omiljenih pjesama Let 3 sa koncerta, makar dobila copyright, ali to je predivna uspomena koju stvarno želim sačuvati i gledati još 1000 puta poslije toga. Uglavnom, prvo što se desilo, mi smo išli na koncert oko mislim da je bilo 8:30, tako nešto. Vrijeme je bilo katastrofalno crno, znači kritično. Cijelim putem u autu sam pjevala i dramu, i riječke, i jeru, i sve njihove, i imaš dobar parfum, znači profesor Jakov, sve njihove pjesme, odaražu znam, znači to su jedini pjevači čije totalno sam se jednostavno zarazila i ne mogu ih izbaciti niti iz glave, niti iz misli, niti iz bilo čega. Znači to. I mi dolazimo tamo, počima predgrupa. Neka predgrupa je bila toliko dosadna da su svi ovako stali kao mrtvi. Na ulazu su nas čipirali, ja to tako zovem. Još se tu vidi malo, nije mi se još izbrisao. Tu ću vam nastaviti snimku kako je izgledao kao taj mini čip ili kako da već nazovem. I ja sam se sjetila jedne presmiješne, smiješne scene iz Yu-Gi-Oh! GX-a 3. sezone kad je Viper dao onoj djeci sa akademije Powerbond, kako se već zove. I kad su imali iznad Boboje tu narukvicu i to, i onda me to posjetilo kad smo mi ulazili i nas čipirali. Ali vratimo se na temu koncerta, jer glavna tema je Let 3.
Uglavnom, koncert je počeo oko 22:40. Počela je kiša u jednom dijelu kad je predgrupa završila. Predgrupa je počimala za neku atmosferu, padali su po pozornici to, ali ništa, to meni nije bilo wow ni zanimljivo. I onda je došao jedan kombi i uvjerena sam da su u njemu bili Let 3, zato što je Mrle poslije izašao i on je onako malo prošetao oko pozornice i cijelo vrijeme buljio prema nama. Znači, prvi je Mrle izašao, onda je predgrupa završila i krenuli su Let 3, počeli su sa pjesmom Drama. Ta pjesma zvuči ovako: oj dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Iz oči ljubav se čose, u zamišljenom kutu okruglo sobe, dva dječaka se na nos drže, jedan drugom valigom hrane, kašljiću i nose guše. Od dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Na sjeveru šortno je zima, na jugu tigri je ljude, na zapadu ljude, a istok se trudi nas kao zapad ljude. Oj dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Oj dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Ej, nek ne prorade ove dvije kutije, molim se. Na sjeveru šorta je zima, na jugu pingvini jedu ljude, na zapadu ljude, a istok se trudi da kao zapad bude, istok se trudi da kao zapad bude, istok se trudi da. Idemo! Oj dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Oj dužine i širine, ekvatori paralele, gore dolje lijevo desno, ekvatori paralele. Ok, ovo se nastavilo u koncert. Uglavnom, znači drama i onda su pjevali ostale pjesme. Prefora su, premoćni su. Znači, definitivno najjači koncert na kojem sam bila. Prlja me toliko puta nasmijao usred koncerta i Mrle isto. A meni me poslali na mjesec, kada sam palio putaju, wow, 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 wow.
Inače, fun fact za one koje ne znao, meni je najdraži član benda Leta 3 Prlja. I najdraža pjesma mi je Dijete u vremenu. Čak mi draža od Mamešće. Uglavnom, znači, mi smo to odradili cijeli koncert. I počne kiša. I šta sad? Par puta je zastao mikrofon. Mislim da Prlja nije čak znao kako ga namjestiti to sve. Onda smo onako sjeli i pokisli kao misli su to je to gotovo, idemo u Rijeku, nema više koncerta. I počne Prlja pjevat Dijete u vremenu i onaj dio nisi me voljela u ono vrijeme, a ja sam želio samo jedno, sad kada nismo mi mladi ko nekada, dođi da ostarimo zajedno. Dijete u vremenu! Bilo prekrasno. Da. Evo, vidite, evo i kiša. Staje. Je. Nisi me voljela. Ostanimo zajedno. Tako je! Nisi me voljela.
brale i dijeli si sada mladosti moja. Zašto su tebe mene uprale? Nisi me voljela u varavi, a ja sam želio samo tebe. I mi to ispjevamo i šta se desi? Kiša stane. Znači, ljudi moji, ovako dijete u vremenu ide, kiša stane. I koncert ide dalje. Ludnica se nastavlja. Trajala, ja mislim, 3,5-4 sata, ako ne i 4. Oko 1:50 je završilo. I znači, ja sam se napjevala, naskakala, ko nikad. Prvi koncert koji sam ja ostala od početka kad je počelo do kraja, točno do kraja. Ostali smo najzadnji s njima. Sad dolazimo na najzadnji video priče. Mi ostajemo kao najzadnji, nas nekoliko fanova, nas puštaju zaštitari da se slikamo. Ulazimo mi u tu kao backstage ili kako već i čekamo, jel te? I ja jednostavno nisam mogla prestati pjevati njihove pjesme. Mislim da su čak neki od njih gledali kroz prozor ko pjeva njihove pjesme, ali ja sam cijelo vrijeme da smo ih čekali privušla i riječke i 999. Znači sve, apsolutno sve. Najviše dijete u vremenu, pošto sam rekla da mi je dijete u vremenu najdraža. I dolazimo mi na red na slikanje, a prije toga stražar otvara vrata i provjerava kao da li su dečki spremni za slikanje. Izađe Mrle, polugolu u gačicama. Mi smo, bile se još 2 cure do nas i ja sam ovako okrenula sam glavu, znači ono kako se Iran u Zlatnom kavezu okrene glavu kad vidi golog ferita. Tako ja, kad sam vidjela polugolu Mrlu, ovako. Znači, taj dio, ja sam poslije oplakala od smijeha na to. I onda ulazimo mi, čekamo malo. Prvo sam se slikala sa Prljom. I toliko mi je drago što sam ga napokon poznala, vidjela i on mi je najdraži od svih njih. Onda sa Mrlom. I onda meni bilo neugodno, naravno, kao već sam previše slika tražila ono. Slika se sa cijelim Bendom i naravno da su me oni nagovorili da se opet sa svima njima slikam. Nažalost, sa Prljom se opet tu u grupnoj slici nisam slikala zato što on je bio jedan preumoran i stvarno, i onda smo još malo popričali s njima, ostali najzadnji s njima, znači, toliko su oni pristojni, toliko su fini, neko bi rekao kao ono, Leti, ovo, Leti, ono, a zapravo dok bi ih upoznali, shvatili su da su jako fini, da su jako pristojni, da jako drže do svojih fanova. Jednostavno su najbolji bend na cijelom svijetu. Toliko mi je drago što mi se ispunila želja što sam napokon otišla na njihov koncert, što sam se slikala s njima, što sam malo popričala, a s njima poželjeli smo im sretan put doma u Rijeku, jel te?
i rekli smo da su najbolji, da su nas odlično predstavljali i tako to. Malo smo popričali i onda je došlo vrijeme za ići doma. To mi je jednostavno najteže palo. Ja sam htjela još, ja sam htjela do zore pjevati njihove pjesme, koliko ja njihove pjesme obožavam. Htjela sam jednostavno ostati tu s njima i jednostavno preuši njihove pjesme do kraja, do kraja večeri, do kraja dana, koliko je meni bilo prekrasno. Znači, najljepši dan u mom životu, ovo je stvarno najljepši dan u mom životu i by the way, oni su prvi predstavnici Eurosoga kojima sam bila na koncert, s kojima sam popričala, s kojima sam se slikala, s kojima sam poznala. Tu sliku imam točno na okvir, pokazat ću vam poslije. Ja ću tu fotku jednostavno uokviriti u taj okvir i meni ta fotka predivna. Tako da. I poslije koncerta sam u maskicu od mobitela stavila njihove karte. Znači, ovo je taj okvir, ja ću si ovu sliku staviti u neki drugi, a tu će doći slika sa dečkima i mislim da će se savršeno unutra uklopiti i još je ogroman okvir, tako da super. Ponude jedi, uzmi i pi. Tebe! Dragovi i dragovi, ovo na najvijes. Vidjevitke su za nama, naplatit ću vam fest. Dragovi i dragovi, znam da ću ono svijet. Tješim da naći nekog da kupi ovaj svijet. A prošlo mi ljeto, u 99, u 9. Svršiću, svršam katedrale. Svršiću, bacaću banane. Sretan kao majmun Mrljane, svršam katedrale, bacaću banane. Svršiću, svršam katedrale. Dragovi i dragovi, Leta, ćemo biti mi. Dragovi i dragovi, mahat ćemo davno veseli. Dragovi i dragovi, nismo više magašli. Noćemo vas trupom i bare svima trupom. Simo!
slušim ja, sa vrha katedrale bacat ću te banane, sa vrha katedrale banane, slušim ja, sa vrha katedrale bacat ću, sa vrha katedrale, sa vrha, sa vrha, sa vrha, sa vrha, a sve, izađi mala, izađi mala, izađi mala, izađi mala, izađi mala.
što si sinoć pjevao, od moje drage šaj prozoro. Moja je draga, moja je bila draga, zaspala, žala je zaspala. Sudene kame pod glavom, ja sam ga ispako i svoju ruku budem. Pjevaj mi, pjevaj, sokole. Pjevaj mi, pjevaj, pjevaj, sokole. Šaj, sokole. Jedan, dva, tri, četiri, izgubljeni. Jedan, dva, tri, četiri, izgubljeni. Ima nas javor. Zbrna priča, nema nas puno, sve nas više, sve nas više. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Zbrna priča, ima nas malo, sve nas više. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Izgubljeni, jedan još. Jedan, dva, tri, četiri, izgubljeni. Ima nas još. Znamo priča, nema nas puno, sve nas više, sve nas više. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Zbrna priča, ima nas malo, a sve nas više. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, izgubljeni, ima nas još. Jedan, dva, tri, četiri, izgubljeni, ima nas još. Wow, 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 jedan, dva, tri, četiri, izgubljeni, ima nas još.
Bačka Strem, Fanonija, Slavonija, Pelagonija, Pomoravlje, Povadarje, Podunavlje, Posavlje, Kodolika, Pokabranje, Goransko, Šimadija, Dalmacija, Istra, Kosovo, Međimurje, Prekmurje, Posavdagorje, Tepe Kosta, Potisnja, Negotinska krajina, Sarska, Boruška, Bada, Liđe takvog grada, ja nisam vidio, nigdje takvog grada, Leva, Riječke, najveću Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke, Šimadija, Dalmacija, Istra, Kosovo, Međimurje, Prekmurje, Pohudagorje, Tepe Kosta, Potisnje, Negotinska krajina, Štajerska, Boruška, Bada, Riječke, najbolje su Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke, najbolje su Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke. Moja Rijeka je najljepši grad, u njoj vlada rokerski sklad, u gitaru sviram i star i mlad, i dok na ludobranu gajlovom i kliču, ja najviše štujem riječku pičku, jer nigdje takvog grada ja nisam vidio, nigdje takvog grada nema. Riječke, najbolje su Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke, idemo! Riječke, najbolje su Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke, Riječke, najbolje su Čečke, vole svoje dečke, daju meni pičke, pičke. Riječke pičke! Riječke pičke! Riječke pičke! Riječke pičke! Daj! Riječke pičke! To volimo! Riječke pičke! To nas hrani! Riječke pičke! To nas slaži! Riječke pičke! Daj još jače to! Riječke pičke! Tako je! Ajmo! Riječke pičke! Tako je! Riječke pičke! Volim vas letri uz pjesmu! Kurcevu šaloć! Kurcevu čelo
kupila traktora. Mama kupila traktora, trajna Nina, Armagedonuna. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora, trajna Nina, Armagedonuna. Mama ljubila morona. Mama ljubila morona. Mama ljubila morona. Trajna Nina, Armagedonuna. Ljubila morona. Ljubila morona. Trajna Nina, Armagedonuna. Onaj mali psihopat, mali podlik psihopat, krokodilski psihopat. Mama, idem u raj. Onaj mali psihopat, mali podlik psihopat, krokodilski psihopat. Mama, idem u raj. Krokodilski psihopat, mama, idem u raj. Hvala!
sivi soko, gdje se sjetim sivi soko, sivi soka. Kako je profesor dobar, svakog se jutra ustane rano, pa se uređuje pere prije, ide kuć kuća, miriše na jutarnje pranje, na vrata uzvoni, učenik prvi. Imaš dobar parfem i je samo za tebe. Imaš dobar parfem i je samo za tebe. Sandro ode, a na vratima nepoznata žena. Please to meet you, I'm Jakov. Znam Mara ima jezik bez dlake, pa Jakova pozove da uz kavu odmore. Imaš dobar parfem, imaš dobar parfem, i je samo za tebe. Imaš dobar parfem, imaš dobar parfem, i je samo za tebe. Imaš dobar parfem, i je samo za tebe. Imaš dobar parfem, imaš dobar parfem, i je samo za tebe. Amara Pogledejčević je najbolji pijopol, sve tajne zna, daleko je Pensilvanija. A na kraju dana, da uljepša veče, ona kad se ju stavlja, palačinke veče, idemo! Uglavnom, to bi bilo to od ovog videa. Mislim da sam vam sve ispričala. Ja sam ga snimala naknadno, znači nije isto večer nego 2 dana nakon, jer sam bila umorna i sve skupa. Ako vam se svidjela, kliknite like, pretplatite se na moj kanal, zapratite me na sve društvene mreže. Nadam se da sam vam sve ispričala. Ako nisam, reći ću u nekom od narednih vlogova, a mi se vidimo uskoro u već u idućem videu. Bye!